Dear friends, ini satu Gulagati Assembly Constituency ni under khobja sing Yakorzola Party kaisa press meet khaya nangka sing mia khanaka bengnu muka sing analyze khaine kya je BJP rongni or je joining ni mani e je joining no pe kisa kok sanamu sungani sing khanaka je borni joining khaina nayo kia ba sing to ground no tong sing so many ground no tong sing ground ya kai ro bata sa gora sini buba grani tu dul mung ma sini white tab ro tong sini jotto lukurok sing logi tong sini jotto no srai sini tipra motha sini buba gran logi jotto no ngake sing tini ground no tong nei sing nai kya sing observe khaine kya kintu or khorsa pano joining go thango eba joining engkha o parani o area ni hini sing nugya ko abon bagi srai kisa saklaina musumani through nongni media rongni engti je totally fake boronjani borok tu binai kisa misa borok tu kha abo belai kamni sana haisho gor ba aba muni ko thoko kogrok ekjon tiprani CM o joining o phaijak otoso boroni borok belai kisa hani khanao sing thasing sini YTF ni president sai khanao ta je bebage ara ang saima moto ke 320 ta da bujan si chair tong seat ajaga capacity ajaga 400 pe above boroni joining pu bhakiang ke abo logic tong inke borok no oroi kori khaina ni borok no durbol khaina ni bagai boroni o tabuni o curriculum activity suja ko te bang sanamu sungu ini je sing yang nai mani sinam chani khorsobon su putuna krin ke joining le boron thakya jotono srai lukorok sio thanai bunu kana mungia kamio je jaga 1200 borok khana a jaga saga je borok 6000 above borok joining khaya ani nai abo logic to kia a logic boroni nai mini liam ko same sinor ba pamahaino tini fake tatal joining khaine borok sini public no durbol khaina nayo sini lukorong no borok khain hai phemok no nayo je BJP party jekhine kene sini oromang sini joining oromang sahabui tongbaisi tini sanamu jongo mia bisam gonjo BJP ni leader kotor leader rok tini sini tipra mothana joining khaikya hamza bi bubagrani tudung bai tongnani huinai boroni BJP party o se koidol janani tongaba saisi malia putabu 4-5 koidol abu gon lei malia bor oroi koroi ngi nangjagai tini bubagrani tudung bai bubagrani biskani je sobo jotono baksake samkaina tini sing bisam gonjo no aja sing tini joining khaimani kobama huge buta tubine sini BJP ni je sini adong sini tipra sorga tini tipra motha joining happy hain hai abon bagi sanmu sung tini Gulagati kendro je oroje sung sini joto warriors rok YTF ni thang sini joto lukorok saimani tong kebo lora jora sengma kare sung sungi banai ke sung to saimanan kok sung ground tong ke boronjan borok tuptika or Gulagati wanji bosung kisu borok tuptirana ke tipra sa khorosa khoroni oro rigne kanni biang jen tu phaine joining bas abo ko boroni kaisa o election busang election tongo election ni bagi kaisa kamai khainani boroni ekta bornabo business hain thanga ang suja kok sanamu sunu itomle media wo chini tipara sarok tawo asu bukalia agini sei 1980 1990 sonne a tipara salia tabuk je thokok jangan kamna jangan tabuk nogo jotono khasi je jotono siwo je sini bubagra no kari kebno sentai puju sai malia bo kari sono kebo mathani malia abo jotono sarai ini no jeske bono fake kon khai dongri ibang sanamusu Gulagati o besang salo seng joining se khai prungnai sinoro BJP na no kisu sinoro joining ngan bagai tabuk sino biar khai dong singo bor contact khai dong sengse jora nasingi dong je bo dino sung khai mano sung besang salo prungnai pia obonang sanai kisu ta sin borong ni bekhano durul khainani kaisa tabuk sung kaisa movement kaham khai dong sin borong ni bagai besang thinani bagai sini bubagrano sung logirine lukorok joton sijak nangthangine di nogo dugano bazar thangnai di nang office joto jaga thangnai di sung kaisen ko khnao bubagra sara sungote mthangi malia ama hejoro borok nayo election somoyo borok rajniti khainai sini tipra sono durbol khainai kisu borok ro rang khela rang baike ako tu huinai akoine kisa misa borok tam khainai phemrok nani sini borok no ngeke singabo ungna raglak
sini sotro Gulagati kendro sing jotesto tagbo sini wari rosok tongo para kandi kami sini wari rosok tabo hozak nungza kaisi je tatal je fake o jaga ta phaijung sing baita manjakten sujakok sing sero aba hingang kele bezalo nai jehetu sing serai sinoro kebo tai keb gori sini tipar so bosong sini tipar sarok boba grono sing jotono hamjagi bono logire nan bagi sing tabo kha একদম ফান ঠংলাই যাক কমাই জায়গা जों তাই অরই পরই ইন্ডিয়া তাই আপন বাগে আং যে সিনি ভিউয়ার্স নো আং সানামু সুঙো যে টোটালি তিনি খানা পর কাইসাও বাই খাইनानै চেষ্টা खाइदों बे अ चेष्टानो जोंनो साक्सेस जोंना रगला जों তিনি खाना सिनिबो गोबांमा फाइ दङ जों जयनिं खाइनानै बागै जों रेडि खालायजाक जों आबो सिनि बोसोंनि जराव जों नाहरनाय आबो सानामु जों पक सानामु जों ताई दं गसं सिनि लुकुरनो पक नर अरई परै तांदि जे बीजेपी पार्टी besok joroti kubui, nor tahu nor media naik tu nor setiap kaham kisine, tapi sini kendro te bo serai, seng orang tak kira bo am hai joining kiri, borni pura fake, borna tatal be seng tongya, tapi beskan salo, jadi no am hai yang jong hangan ke, seng borna sana musuh sini am sayo, habnan segang nor 100 bar mawan sungai hisi, hambai. Media person orang hambai macam apa, tamni malah mah sini. Cikon kok salaimu kok salaimu nasi di jada semua kabaris kemana bagai asli kok mungkin tu wajah kawa sini kisah sekarang sini sikla bodoh presiden di jada sama ni kok nama sapinai sungguh kamiya sini Gulagati ni community hall BJP song jeda program kemana ni kaisa abo program ni bisinti borok jeta joining na harun mani abo totally fake lo abo সম্পূর্ণ ভাবে একদম जों প্রমাণ সহকারে না जों abo fake হনে जों ডিক্লেয়ার খাইমান তামনি মানে borok jeta saka পেপার জলা বিসিনি 125 ফ্যামিলি ও জায়গাও জয়েন খাইয়া जों কন্টিনিউ পেপার জলা বিসি তাই মোহনপুর বিসি ও জায়গাও जों নাংলাই যা जों জায়গা চিনি parai sini jata kormi rongo seng jogajuk nakha asole amhai kuno joining khainai borok rui amhai sing poriskar nukha sei karone जों saimano totally abo fake borok jeta joining ni saklaimani o jagao jonojati asole bukhuk bai sanani ettono lasimi sinsa je jonojati mani जोंखा tipra jati hni man borokha jonojati sip ottonto lasiman sinsa khobor saklai mungabo omaikan bonang sana mutung jeta bipin mani no noro tipra sana tai buka sana nani tai jaga manliya da omai ke buka tas nam sidi tipra sarang no norok jeta kok saine fake joining namaro obo norok ni yathiko norok sajung no ruwa bai tani to ar jeta sini borong ganang pradhan mantri borong ganang home minister no norok jaga mon ki ba tamo ba sar rokhni ne fake khlaimani joining rok khlaimani borong belai bong makhang borok kali sili dongkha tipone BJP rok belai no lasimi sinsa ko kazei besakang dinabo oma hairo tak lai sidin rok tang sidi ong ti tomong rong yakar di tiprasani tomong chang no kisan lasingna ni chesta khaisidi oba hainang no sanan mo sungu karon oma haike tai tibra sarong norok tai buka sanamalia buka sanamni tai tlangi malia logiwa jesepana sirik sidi jespan thang sidi kaje om hai tang sidi om hai na nang sanamu sungo asik saino ani ko motha ka jagawo sotana na hamba pulano sini media friends rong na habe maro sentini media rong na mari mani karon ke miawo sengjoto semano sini sotro Gulagati assembly wo je BJP ro borok kaisa joining program khaibani bebajola bisimo hnai ke amno toyo sing tini kisa kok sana hnai sini media friends ro rimani abole sing joto semano borok ya je joining now hnai mia borok 125th 125 families tai 487 voters je Tipra motha ni yakadai BJP panorong hnai je borok kok abi klai tongmani abo totally fake borok tatal joining namani abo sing tini akok kesaran nino sing tini sini oro je pebajola pato bisa sing
press meet khain sima phaiya tini o press meet ni khlaima jagawo sini borongana junani chairman sarake sumai tongo ke tai sinlogi tongo iko borongana chairman pe bajolani ke tai mohonpuni chairman tongo ke tai sinlogi tongo sini senior leaders mawa ke tai joto warriors tongo ke sing o meeting ni thutune sing kokosana musongo borok tini jagawo je fact joining na hari tongmani abo totally sini je Tipra motha ni je supporters eba je public rong bor bigram dok khai tongo ke angabo no kokosana musongo abo hai je total fact joining rong no ke khunjota kandi ke bisasta khaidi ke bo abon pujuta sari ke borok ma haikena jagawo borok je joining na hari tongmani abo serai nungja khatini je borok je jumla borok no tangai bujumla party hni to abo totally sijaka borok setabo pura az jumla mane abo serai borok nijino borok porisoy ko rwkha phunugui tongo engka angabo kok kasanai sini je jotto hostel lukurong no borok tabo oma haikana jaga o thangai je joining na hari tongmani abo no norok bisasta khlaidi abo totally fact abo no borok just public rong bor bibrant khaine bagi bor abo hai joining na hari tongo anta kese kok kasana musungo aro je borok mia je program thayo Gulagati community hall no ko ajogo seat ni capacity bebagai 352 400 ni bising robo sangana hai kaba 350 ni niche sangana ajogo borok bahike 427 butas borok punugui makha sing joto mane sini kolmi rong active ke borong ni sini jak tongmani borong ni je BJP ni je neta tongmani sing borok babe kok salaye sing analysis khaina kya aro wo totally sini je party ni Tipra motha party ni je borong ni bana romo nei borok je kok sija mani abo totally mitha abo totally fact abo no bisasta sabaidi engka anta kaise kok sana musungo sini taku bibino bototabo jaga thangai boje joining program na hari tongo abo ke angbono sana musungo bo tine je joining jaga na hari tongo borok az joining na hamani bising tino borong sini je borong nang honorable je chief minister Dr. Manik Saha borok bono se opman ri tonga klayo je fact joining na hari engka angabono last detail se kok kasanai abono bisasta sadi tabu fana sini sotro Gulagati ni joto warriors ro bubakra logi togo bubakra ni bisintuna sing joto sing sini je manda shoktai sing bubakra ni bisintuna sing tuplaina bubakra no bisas klaidi anga so kok kasanai kini je press meet je kokthesen samani abono sini logi was borong nang sini pe chairman bokicha press meet klaini